Iano skango dakgrikanakon wakming mandeming. Wakburung wakskal aro sko dotskinggipa ine agana. Ua wakming. Chengtok ong·anakon a·kol napna. Dakemina ia dolong ga·sugipa. Naksenga ia. Iarang wak madim jolgipane. Da·osa starting ka·enga video-koba. Da·ode ian chinga Menggoni a·kol, Menggokol aro wakso, wak sigipachi, ua balpakramo. Ian Belibari. So nikengamo. Tangoba chinga nianggen. Da·ode chinga re·aigenok uchina Menggokolona aro waksona. Da·o chinga iko niantidi nipakengamo. Ian Belibari. Dakpli ga·so biaprang. Ia chin donga Menggokol. Moskolaoni kilometer 7-rang ong·gen chel·a. Chinga da·o re·baa sokbaenga da·o chinga. Uan Menggokol donga. Ian Moskolachi, Moskola River. Ka·machide Belibarina, Beliskona mai mai dakgiparang donga, ma·si piljangade. Degimane da·ode ua kosakode Menggokol. Da·o chinga uchi re·anggen, na·simang niangbo ia ka·machi chinga ong·gonanggen. Ua gita rama gita. Na·song da·o nikna man·gen. Menggokolni ga·suako silako nitoakomo. Ia na·song dakgipa rama dolongrangko na·song nikkugen. Menggokol re·anggenchim ong·ode. Ia dakgipa dolongrangko sila ia. Je gita ning·oba, je biapana miksonge re·baenga, sokahode namaia. Ian Menggo angkolna. Ian Menggo angkol. Step taripilanibo napangna naman·gen, na·song ia gita. Dakpli ga·sua, Menggo angkolna napinigen, skangba, bitana skang, tari. Angkol yang boleh cuma, donga diara. Ia gita napangena, ino chin taria. Na·song nikgen ian chin taria. Ia gita napangna man·ana. Menggo donganaki. Please. Ida napangode ka·ma gitasa napangna Menggo angkolchinade. Na·song ida napangna man·gen Menggo angkolchina. Iarangko chin daka, maina daka ma·sijangade. Degimna ian aro ichiba dongakon ge·sa ia. Uchiba dongakon ichiba ge·sa. Aro ichiba donga ian ichiba mitam. Da·ode ian. Ida ong·katgipa. Iarangoni chi ong·katenga, Moskolachide. Iarangoni chi ong·katenga nibo. Manderang bang·a nina re·bagiparang iarang. Gimikan rotokenga. Gipinchini manderang dakpli manderang bang·en re·baaha. Nina ian dakpli biap ga·sua ian. Ia chi Menggo angkol, da·o chinga jinma apsan napanggen. Ia Menggokol napanggipako dirikimna step ka·aha. Da·o ian photo ka·tokenga. Da·o skangba chinga photo ka·chengkunane jamanchi napanggen. Aro golpoanggen, na·songna nitoatgen, angkolrangko, ong·achiniko, ian bon ga·sugipa ian Moskola area donga, iade, Malpakramni tongsao, paksao. Ian a·kolchi napanggiparang. Ha? Oh, ichaba donga, dakode, ichaba donga. Da·o chinga ichi napgen, ia china. Ia chi napgen. Hai, napna, hai, hai. Chinga da·o. A·kol napgenma? A·kol napgen, hai. Hai. Light ra·piling hai nibo. Skanggipade light ra·pilingjok. Ian ian anga. Da·o. Ia light so·aha. Hai. Shuru karo. Napgen. Ide, rongsi rongpilenga ia. Extra da. Rongsi rongpilenga saya. Iba dangjaenga dong mulgiparangkode. Namja. Ia, a·kol napna namjarakon. Sudah chinga. Sudah chinga nikjaenga asol main a·kolkode. Chingaba asole gital ong·ani bidingo. Sonane, asoni bone ini. Iakoba napange nia. Oh, iasa asolde. Ian a·kol dakpli ting·a. Napangna ta chi dakpli chi warian diba ia. So, iko bagita napengachim, iko ma·sijahane, napgipakode. Asolde ichi napna gitade, bisongni local manderangko somosa ma·sigen, oke, chiko batengama. Chi tua chi waria, dakpli. Ia nibo. Dakpli. Na·tokko bang·a dia a·kal tokon dongaia. Chini bilongni chi tuani bidingo chi ning·achi napangna man·jaha rongsimde. Ia, da·o chinga ichini napangen ong·kataha. Da·ode ichini napangna man·jaha chi tuani bidingo. Da·ode chinga ua chibak re·anggen. Kosakona, waksoona. Biapde iarangan. Bilongni ga·sua dakpli sila. Biapde maiko agangenmo. Dakpli ian. Manderang bang·e sini chi napangenga. Nitokenga, re·baenga. Iarangan. Menggokol. Menggokol rama. Ia gitan ong·gona man·gen sorokoni. Dake dake mingna. Iba chinga re·ange nienga. Wakso chiringona wak, goerani wak su·emingna. Ua balpakramo goerani wak su·gipa ichina katbae siamo. Da·ode chinga wako nina re·angenga. Uani bibikrang, Da·o senge dongenganakon, uako da·o chinga nigen, na·songna mesokatrimgen. Apsan an·ching nina man·gen da·o ia wak so·gipa chiringko. Ua wakara ua kosako sianamo, uni gimin ian dakgrik sakram ong·a. Ia, da·o ian na·song nikaha. Iano skango dakgrikanakon wakming mandeming. Iarango skango dakgrikesa dakanakon ia rong·terang. Sakgittam re·angenga. Mitam dongrikengaha. Neng·anahakon. Da·o 20 minute nangkugen ianoni. Da·o ian sokbaengaha. Wakso minggipara ka·sinsin re·baemingna. Biaprangba ga·subarerika, nitobarerika. Ia indake ong·a. Waksoni chide maiba sagiparangna namanane, uni bidingosa manderang ia wakso chi i·baenga, ua chirangko jakkalna gita. Iba angko aganatjawa, maina nama. Ne. Aro ringenang. Wakso re·baode chi ringna sikode iano chi man·amo isi namen ka·sina. Ha. Isi aganatenga, knasong knaibo. Ama chisa waksia, indiba iade ringna nama. Ia gittimni manderangni cup donkamenga chi ringna gita. Dakpile chi nama iade ringna gita, na·song niko ringaibo. Wakso i·ba ong·ode. Da·o chinga wakso chi ange nigen ka·maona. Ka·mao wak sigipa dongadokona. Ini chiring, iniko chi ringna nama iade. Da·o chinga sokaha ian waksoona. Ian wakso chi, wakso chiring. Dikina iade naksinga ia. Ia chi nibo. Daka sengbibia ia chira. Ianon wak siana skango Goerani su·gipa chi wak. Na·simang re·bae nibo realna. Proof-na. Ia wak mitim jolgiparang ia. Naksinga ia. Iarang wak mitim jolgipane. Dakpile sengai ga·sua ia bilongaha. Ian wak mitim jolgiparang donga ia. Uarang nibo. Dakpile senga sida. Dakpile senga. Aro ianode, senganode, bate bate senganamo. Magenha senga ino tamchiba dongjamo. Wak mitim jolgipani dake rakenga ia. Na·song golpogen anga ia chi i·baeminane. Na·songna ini kattako aganatgen. Katta dike ong·a. Na·song ia chi nikengabamo. Ia chi dakpile dal·a chi waria. Ia chide maminggipa sengja. Aro kosakoba sengja ringna man·a ia. Indiba kali ia mangmango iano mangmang senga. Ia wak sigipaone. Iano wak siana. Ia chi gimikan nama, ia gimikan ringnaba nama, ia auna nama, ia gimikan chi nama. Kosakni chiko da·o chinga ringe i·ba uaba nama. Indiba kali ia jatchi mangmango wak siani bidingona senga, da·oba dakpile senga. Ia chiode. Mo wakming? Wakburung wakskal ine agana. Aro, agatini? Wakburung wakskal aro maike agana. Sko dotchikinggipa ine agana. Ua wakming dakgriken ua ka·mao dakgrikenba ianona katbae wakde iano siahana. Indakesa soesa ia gimik da·o mitim jolpile da·ona dongengchina aro. Uni giminsa iko wakso minga. Oke, senga ia, kamja. Senganode batana inode. Oh, aro ianode senganode bate bate senganane. Uni gimin na·song senga agannabe. Indiba angade senga agana ia, senga dakpile senga, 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 senga. Dakemina ia dolong ga·sugipa da·o chinga last nienga. Ia dolong ga·su dakpile sila dolong ia na·song niatbo. Icha chi donga. Chiba chi donga. Chi napaenga. Misti kode mandesa ka dike china gabatna gita indiba ga·suro ia, ga·su nika. Iba bigroba ong·jano hai. Asole kenaro mo dike wa·achi dike kaiaro iara. Iano data dike mena dike. Oh, china dike salanga. Ia ga·su akan bede. Tara na·song niatbo iako sinim dike mena. Na·song photo nina skang ong·ode, Instagram-chi angoba, Instagram photo-rangkode upload ka·man na·song nibo, photo-rangko na·song nina skenchim ong·ode. Da·ode, chinga uchi re·angenga, continue ka·gen, next.